بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как ахӀиялъулги, гьединго къамат гьабиялъулги бицунеб фаслу, ай бутӀаялде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, как балев вугев чиясде яги как бан бахъарав чиясде бицананани, жиндир хабар бицин жиндир гӀадилав чияс, дур ретӀелалда нажасаб жо бугин абун, яги дур гӀаврат загьирлъун букӀанин абун, гьеб кӀиялъго как батӀул гьабулеб гьесда тӀадаб бугин абун, как балев вугев чиясде дов гӀадилав чияс бицараб жо жинца къабул гьабун, жинца цӀидусалъ как базе, яги досде бицанани гӀадилав чияс, дуца какихъ как батӀул гьабулеб калам гьабунин абун, гьеб мехалъ гьесул рагӀи къабул гьабизе тӀадаб гьечӀин абун. Гьединго нехеца цӀалана, гӀаденна как балев вугев чиясе сунатаб бугин абун, шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб жамагӀат гьабун как бала бихьанани, жинца гьанже заман щвараб бала бугеб фаризаяб как мутӀлакъаб сунатаб какалде соризабизе сунатаб бугин абун, жинца цинги кӀиго ракагӀаталдасан саламги кьелин абун, жив лъабабилеб ракагӀаталде вахъун гьечӀонанани, цинги жив жамагӀат гьабун как базеги лъугьинин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, дов лъабабилеб ракагӀаталде вахъун ватанани, ай, заман щвараб фаризаяб как балев вугев чи жинда жамагӀат бихьарав, дов лъабабилеб ракагӀаталде вахъун ватанани, жинца гьеб как тӀубазабилин абун сунатаб букӀиналъул рахъалъан, жив жамагӀат борчӀиялда хӀинкъун гьечӀонанани, цинги как тӀубазги абун, жив жамагӀат гьабун как базеги лъугьинин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فصل في الأذان والإقامة, как ахӀиялъулъги, гьединго къамат гьабиялъулъги жиб бугеб фаслу, ай раздел, бутӀаялъул бицунеб бакӀал бугила гьаб. هما لغة الإعلام, гьеб азан вал икъамат, как ахӀиги, къамат гьабиги, гӀараб мацӀалда просто так гьелъул перевод гьабунани, гьелъул магӀна бугела цо жо лъазаби гӀадамазда. Дица цо жо гьабулеб бугонани, доб жо гьабула бугин абун, гӀадамазда лъазабиялда абулела азан вал икъамат, как ахӀиги, къамат гьабиги абураб жоялъул магӀна гӀараб мацӀалда просто перевод гьабунанани. وشرعا ما عرف من الألفاظ المشهورة فيهما. ШаргӀалда как ахӀиялъулги, гьединго къамат гьабиялъулги магӀна щибин абунани, гьелъул магӀна бугела машгьурал рагӀабазасан нехеда жиб лъалеб гьеб кӀиябго как ахӀиялъулъги, къамат гьабиялъулъги жал ругел нехеда лъалел машгьурал рагӀабазасан гьеб жиб лъалеб жо бугела шаргӀалда как ахӀиялъулги къамат гьабиялъулги магӀна. Ай нехеда жал лъалел рагӀаби, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун ахиралде щвезегӀан гьел машгьурал рагӀабазасан жиб лъалеб жоялда абулела шаргӀалда как ахӀиялдеги къамат гьабиялдеги. والأصل فيهما الإجماع المسبوق. Гьанже гьеб как ахӀиги, гьеб къамат гьабиги сунатаб букӀиналъе аслу, ай далил щибин абунанани, гьелъие далил бугела киналниги гӀалимзабиги, гьединго асхӀабзабиги, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жал жинда тӀад рекъей цебе ккараб тӀад рекъей бугела. Ай киналниги гӀалимзабиги, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асхӀабзабиги, жал жинда рекъараб жо бугела гьелъие далил, гьеб как ахӀиги, гьеб къамат гьабиги сунатаб букӀиналъе. برؤية عبد الله بن زيد المشهورة ليلة تشاوروا فيما يجمع الناس. Гьеб ижмагӀ, ай асхӀабзабиги, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда тӀад рекъей букӀанила Зайдил вас ГӀабдуллагь абулев асхӀабасда макьу бихьиялдалъун. Гьеб макьуги нехее жиб машгьураб, асхӀабзабацаги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, как базе гӀадамал сундалъун данде гьарилеб абун, гӀакълу данде бараб сордоялъ Зайдил вас ГӀабдуллагьида бихьараб макьуялдалъун тӀад рекъей кканила гьеб как ахӀиги, гьеб къамат гьабиги сунатаб букӀиналъе. Ай, асхӀабзабацаги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо къоялъ гӀадамал какде сундалъун ахӀилел абун, гъодинан гӀакълу данде бан букӀанила. Гьеб сордоялъ Зайдил вас ГӀабдуллагьиде бихьанила макьилъ как ахӀиги, гьединго къамат гьабиги кин гьабилеб абун. وهي كما في سنن أبي داود عن عبد الله أنه قال. Гьеб макьуги Зайдил вас ГӀабдуллагьида жиб бихьараб, радияллагьу гӀангьуясда, гьеб бугела Абу Давуд абулев хӀадисазул имамасул Сунан абулел хӀадисазул тӀахьазда жаниб жиб бугеб къагӀидалда рекъон, гьев ГӀабдуллагь абулев асхӀабасдасан жиб бицараб, радияллагьу гӀангьуясдасан, гьес ГӀабдуллагьица абунила, радияллагьу гӀангьуяс: لما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالناقوس يعمل ليضرب به للناس لجمع الصلاة. Аварагасила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, амру гьабураб мехалъ, доб накъус, ай кӀудияб цӀумур гьабейин абун, жиб гьабулеб гӀадамазе жиб кьабизе букӀине, гӀадамал какие данде гьаризе букӀине гьеб кӀудияб цӀумур гьабейин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, доб гӀакълуги данде бан асхӀабзабигун, доб цӀумур гьабейин абун, аварагас амру гьабураб мехалъин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, доб цӀумур гьабейин абун, кӀудияб гъоб бачӀейин абун. طاف بي وأنا نائم رجل يحمل ناقوسا في يده. Жив сорун, сорданин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, доб сордоялъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, амру гьабураб сордоялъ доб кӀудияб цӀумур гьабейин абун. Гьеб сордоялъ дун кьижун вукӀаго, дун сордун цо чи сорданин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс. Гьев чиясул кодоги букӀанила цӀумур кӀудияб. فقلت: يا عبد الله، أتبيع الناقوس؟ Цингин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, жинца абунила дов чиясде, жинда макьилъ вихьарав чиясде: «Ле, Аллагьасул лагъила, дуца гьаб кӀудияб цӀумур бичулищин?» абун. Жинца гъосда абунила макьилъ, дуца гьеб цӀумур бичулищин абун. فقال: وما تصنع به؟ Цинги ГӀабдуллагьица абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, гъов чияс абунила жинде, жинда макьилъ вихьулев вугев чияс, дуца гьелда щиб гьабизе бугебин абун, ай, гьеб кӀудияб цӀумуралдалъун дуца щиб гьабизе бугебин абун, дос жинда цӀеханила. فقلت: ندعو به إلى الصلاة. Цинги дица абунин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, дов чиясде дица абунила, нижеца гьеб цӀумуралдалъун гӀадамал какде ахӀизе ругин абун. قال: أولا أدلك على ما هو خير من ذلك؟ Цинги дов чияс абунин абулеб буго макьилъ жинде, радияллагьу гӀангьуяс ГӀабдуллагьица, дов чияс жинде абунила, дица мун тӀовитӀилищин абун, гьелдаса лъикӀаб жоялде, ай гьеб цӀумур кьабун, гӀадамал какде ахӀиялдасаги лъикӀаб жоялде жинца мун тӀовитӀилищин абун гъос жинде цӀеханила. فقلت له: بلى. Цинги дица дов чиясде абунин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, тӀовитӀейин абун, гьелдаса лъикӀаб жоялде дуца дун тӀовитӀейин абун. فقال: تقول: الله أكبر، الله أكبر، إلى آخر الأذان. Цинги дов чияс жинде абунин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, дуца аби бугела, дуца абилела, как ахӀулаго, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун, как ахӀиялъул ахиралде щвезегӀан гъос жинде абунила. Ай дов чияс как ахӀулеб къагӀида досде бицанила. ثم استأخر عني غير بعيد ثم قال. Цингин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, жиндаса рикӀкӀадгӀан горев, дагьав нахъегӀан къанила дов жинда макьилъ вихьулев вугев чи, цинги дов чияс жинде абунила: وتقول إذا قمت إلى الصلاة: الله أكبر، الله أكبر، إلى آخر الإقامة. Дуцаги абилин абун абунила дов чияс жиндейин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, мун как базе вахъунеб мехалъ, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун, къамат гьабиялъул ахиралде щвезегӀан гъос жинде абунила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цонигияс абунанила, макьуялдалъун цо жо сунатаб букӀиналъеги, гьединго цо жо тӀадаб букӀиналъеги хӀукму чӀоларин абун, цонигияс абунанила. Мисалалъе босун, гъодинан хӀукму чӀолеб бугонани, макьу бихьиялдалъун, цо лъикӀав чиясда цо жо лъикӀаб жо бихьиялдалъун, цо жо сунатаб бугин абилан. Гуриша, гьединан макьу бихьиялдалъун хӀукму чӀоларин абун, цонигияс абунанила, жинца жаваб гьабилила гьелъин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. ЦохӀо макьу бихьиялда, как ахӀиялда мугъчӀвай гьабулеб гьечӀила гьениб. Гьелъул гӀаксалдейила, вахӀю рещтӀиналъги гьев ГӀабдуллагьида бихьараб макьуялда рекъенлъи гьабунила. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вахӀюги рещтӀанила дов ГӀабдуллагьида бихьараб макьуялда рекъенлъи гьабун. Гьеб вахӀюялдалъун чӀараб хӀукму бугила гъоб, цохӀо доб ГӀабдуллагь абулев асхӀабасда бихьараб макьуялдалъун хӀукму чӀолеб гьечӀила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамалги гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца гьеб къиса тӀубазабизе, Аллагьас хъван батанани. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.